Kices lur. Cara mengonsletkan burung gacoan Anda biar gacor Keras. Contohnya ini. Contohnya ya begini nih, ini mula-mula. Yang belum pengalaman jangan ditiru dulu. Ya, jangan ditiru dulu. adegan Ini. bergaya. Ini nanti jadinya konslet burung ini. Saya nanti cop nih. Oh, tak cuke sih. Goyang. Mulai lur. Mulai lur. Asik. Ini cara mengonsletkan burung. Yang belum pengalaman jangan meniru-niru ya. Nih. Ini contohnya ya begini nih. Wah, saya ucul. Sik lur. Sik lur. Sabar. Wah, biasa. Ini ujian. Yo. Ayo Dek. Nah, ini caranya begini. Jadi kan burung itu bisa konslet. Ojo pakan mermelek ae. Apa? Jangan Dek. Nih. Yo. Yo, Dek, konslet. Nah, ini caranya. Tuh. Lagunya ini. Ini biasa permulaan. Gecekannya dulu. Ya. Ini enggak ngetik ya. Ini enggak ngetik, ini enggak putus loh. Oh. Ini jadinya keras, ini setrumnya udah masuk. Konslet nih lur. Tadi setrumnya belum masuk, ini udah masuk. Boleh ditiru. Aduh lur. Jangan ditiru. Ini nyata ini. Oh, kabel ya kok kono. Tesan, Rene. Dicoba sentuh. elektriknya. Sentuh cer. Cer. Nah. Contohnya begini, ini masuk banget. Ini jelas ya toh? Boleh dicoba. Ini. Oh. Ini jangan mermelek apa itu? Ini. Jangan makan aneh-aneh lur. Asli ini. Ini asli sudah cukup. Tiru saja.